How una dey, guys? Welcome back to boy Adams Link and Free West DPC here. For where you say? For where you say? Local man is here. Local man entertainment industry is here. Yes. Yeah, how you say Free West? Well, good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. So you guys remember that man and the wife now? Make the wife tear the passport, Nigeria passport, apparently Nigeria passport, at the airport. Well, the woman was arrested, was taken into custody by the Nigeria custom because it is, if it's actually a Nigeria passport, it's against the Nigeria law. Law, yeah. You cannot destroy our passport. It's like you are destroying. If to say wetin that House of Rep dey propose, dem don sign am into law, this man, this woman for pay 5 billion naira and go 10 years in jail. Because na government property. Yes. Na you dey destroy. So if to, and meanwhile, that House of Rep don withdraw that law. Don withdraw after a constituency send message. Everybody dey bombard am with message. Yes, which kind of law? Which kind of law are you proposing? Well, that woman was arrested, taken into custody. So she will definitely explain herself better why she go destroy the passport. However, her husband has spoken up. But if you check the kind of content wey these two people dey drop, dey drop, the kind of content, the content is always showing a woman maltreating the husband. Dey use the husband, dey wash her underwear, all those kind of things. Don't you honestly think say similar things go, like, not that worst, but something like that go dey happen behind closed door in that their house? Because na wetin una dey behave, na una go bring come outside now. Because looking at the man, the man look weak to me. But then again, me I fit play this video. Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are watching us from, depending of your time. This is J Joja Family TV 1. As that, the love still waxes. I'm here with my kids to send a message of appeal to the public of Nigeria, to the whole world also, that what my wife tore is not passport. Please be a blogger. When you are blogging, blog and blog well. Don't blog to spoil things. Please. She never torn my passport. She never spoiled my passport. My passport is intact. We are doing a skit. It's a skit. This is somebody's story of what happened that we are passing to the world. But I don't even know that maybe it will go to the way that the blogger will not take it to another standard. Please, I'm begging the national TV, the Tunde Ednut, Daddy Freeze, and so many, so many which I cannot remember. That, please, I'm begging everybody. This is not maybe passport she tore. If actually she tore a passport, I was the one that bent down to pick it. Please, I'm begging everybody now. I believe the immigration have seen my passport, that my passport is intact. Nobody should just try and drag this thing to the mud, please. These are my kids, Jephthah and Joella. Tell the world, please, they should try and understand. Oya, say please. Please, what my daddy said, please. Okay. Your children send you the way you dey foolish. Wait o, see now dem don dey blame bloggers. Na here I wan enter. After your wife even come outside talk say the reason why I tore my husband passport. Me dey cry. Me dey cry. Now you don dey blame bloggers after you acted a movie at the airport. And the movie look real. And you say passport, passport, passport. Dem even dey tell you you go pick am. Go pick am. So that you fit amend am, maybe dem will take am do another one for you. The movie real, e look real. Now you are blaming passport, blaming Nigeria blogger. Blogger say dem no sabi blog well. Na you no sabi your thing well. Because number one, that acting, if I put the logo, you know, the guy go do intro, they will know say yeah, na content. As in welcome, oh, this story that happens to somebody, blah, blah, blah. We will know say na film we dey watch. But this thing look real. I believe, which I believe, many Nigerians believe in that thing. Say, "Ah, why this woman go tear?" People wey even dey airport there, they say, "Ah, Oga, you are a gentleman, oh." Say, even one man say, "Ah, you are a gentle. Thank you, I appreciate you for your calmness." Because some man no go take am. Me, even me, for my heart, be say, man, if woman try am with me, you know how I come, that woman go collect five hand, five star for my hand. Based on we believe in the story. And we talk about the story because we dey help ourselves. They say brother wey no fit help himself, na another brother go help am. We help you, we bring the story out. You come say so that we go comot you from I go tell you the truth, eh? Bondage. To tell you the truth, eh? I dey arrest the woman, I dey very happy. That's to say, if this kind thing happen now, they say make we no talk. That's to say, on person might happen to person real. And we will take am as content. Yeah, we will, They'll tell you this, you guys, I don't know why Nigeria dey overdo things. We dey overuse any opportunity we get, we dey overuse am. The same content wey the other content creator do, wey do, I say he do blood money, use one girl. That one never even clean. You now, you come come your country. For your country airport, wey you know say go scam all Nigeria. Wey you know say immigration na their second house. Custom na their second house. You come go tear our property. Property wey be say person like me dey fight for for years. I never get. You come waste am and you expect us to keep quiet. Bros, your wife and you, they even talk to arrest the man. Yes, they talk to arrest the man because the woman no do am, you know, there is a combined business. He's an accomplice. Yes, so they don't, they want to combine the, carry the man. If they no get family member, wey they keep the children for one place where government dey take care of them, because na only the children say they dey underage. But you see that man and that woman, wey they go for am. I wish that 10 years don dey work. But like I said before, the kind of content wey they create na about the woman maltreating the man. Okay. And obviously, looking at that man with his expression and the way he talks, I really, really think the woman is indeed in charge. In charge of this. In charge. It's possible. And na the woman na dey create all those content. No, another thing, it's possible, and if you no see possible, do you know why I say so? If woman maltreat man for film or for content, people wan like to watch am to see, ah, why this man mumu like this? And the more you condemn the man, you insult the man, the more they make money. You get my point? So maybe, I'm not saying, I'm just saying, maybe the man just choose to act. Can you choose to act like for all the content me, you and your wife go create? I go choose the one wey be the one that I go be actor now. I go slap am for the content. Eh? Now the tell see, it's not possible. Now, no, so but no, many content dey there. Yeah, you know this guy, you know Bovi, Bovo. Na even na Edo guy. All him content wey dey do, na content dey do wey wife dey beat am, wey dey build him house. Yeah, other Edo guys don tell say, man, you dey fall Edo guys hand o. No Edo man go ever allow him wife carry am, wipe am for ground. But na the content dey feed. To me, I no buy the idea. No be say I dey support am o. Whether can you create a content? Maybe like for all the content. Oh, you know say all my content, I dey always be actor now. So, see, chairman. I can never be boss in my life. I'm in charge. No, I small reach, I dey in charge. So that's just it, yeah. So I really think, maybe the man is weak. Similar something. It's possible. It's possible. It's possible. Make we no judge, but na their way, sha. It's their way. But let them get that man arrested. You know, they say Facebook people dey mumu. You understand? If you check any social media to know the people wey dey that social media, the people wey mumu pass for any social media platform, na Facebook. Na Facebook. Facebook believe everything. Anything. I no understand the people. I mean, I wish people wey dey Facebook get dey YouTube for good. Honestly speaking, e for good. E for really, really good. People wey dey Facebook, dey YouTube. You too no go buy the idea. You too no go buy the idea. E for good because those people, they be like zombie. Because you know say if you lie for YouTube, you go collect. Exactly, exactly. So E get one story wey come outside concerning Phyno. Even Phyno sef laugh for the story. E get this girl wey get big nyash wey dey cook for inside kitchen. They say na Phyno employ the girl as Chef. Chef. Then later, the person come talk say Nigeria singer Phyno send his house girl to study in United States of America. Miss Nkechi could not go to university because her family had no money. Phyno employed her and she has been cooking for Phyno for over 5 years. Yesterday, he decided to send her to UK to complete her education. He added that she can't be a house girl forever. So now person for Twitter come share the story say, so Phyno decided to send this house help to study abroad. God, good men still exist. Phyno come reply said, good story, but who dey even cook For who? you now? Who dey even cook for you now? This lamba. Na wow. Na Facebook the story for start. You know, they get some story wey they go tell you about yourself, you go laugh because you don't know where you can't, you no fit recall where that kind of thing happen for your life. Big nyash. The girl get big nyash. You understand? People were praising Phyno on Facebook. They praise her. They say, God bless you. Thank God say dem no, na the good side they say Phyno do. No be say comot person head or kpai person. So all na good news. Well, all na good news. Na good news. Yeah. Then they get this trending video of a wife wey dey scatter husband property. Well, I no go play more of the video. This one na Richie Beauty TV. This one now, we no know if na skit o. Na Facebook this one. He tag am Richie Beauty TV. Na skit. Na skit. If you wan blow quick for your social media, wey your wife dey beat you, na skit. You know, Nigeria like to dey watch kind of thing. It's like you too, myself, like I said, dey watch am. E dey irritate me. Na skit. See am, you see am? I tell you say na skit. You don fit watch am? I never watch am, but na skit. If e no be skit, dem no go tag am. And number two, who put the camera wey dey video there? Na wetin I Yeah, the question be say, for example, you and your girlfriend wan get issue, or you and your wife wan fight. You go set, you set camera say, so that if I beat am, they remember say I beat am. So what is the camera doing over there? Na skit. Now make dem don monetize our Nigeria. Make dem They go abuse am. They dey abuse am They go cut person. They go dey use am like cut person leg. E get one guy for, I wish I can remember the name, for YouTube. Na normal content. Normal, YouTube dey ban this kind thing. Yeah, na normal something like this. Normal in form of wetin we dey do. Na the guy dey do. He say I no come favour am. The guy too don enter, him wife don involve. Who that just dey, I just say make I open him page. When he dey heal, why carry him foot throway for ground? I say, what kind of rubbish is this? See this guy, man, dey respect. So, which the guy, I believe say dey favour because people dey get more views. So, and wetin the guy want na views. But at the end of the day, you know say that na money be the ultimate now. But people no dey know another different scenario make dem don dey preach the next generation now. That foolishness to me now. The yes, next years now, we start seeing all those things. Imagine, because this guy, I watch another one of his skit, bedroom wey him and wife dey wan sleep. You no get privacy again. Carry camera put for bed. As you and your wife and your baby dey play, normal family play for bed now. It's good, but must you show me all those shit? But na skit. Na money. Na money. No be skit. So the end of the day, if that girl, that their daughter come grow up, wetin she wan become? Because I could remember when I was growing up, my mother and my father used to carry camera. You come carry camera now, come dey blame the innocent girl. No, na wetin the parents give am. Americans no do all those ones. We dey foolish, black the way we dey think. America no do all those ones. No. The one make dem teach us. If you check any opportunity wey dem give Africa, Kim Kardashians make dem start reality TV. Baba, their own, you go dey watch am, you go dey fall in love. Hey, Kim Kardashian, you go dey watch am, you go dey pray, make God give me this money, make I live this kind of life. Now you dey one bedroom, bed wey be say how they call that one, lice dey all the whole angle, you dey video am for my eye. Na you that type I wan pray for. Na wow. Well, you know this guy wey dey call Lemon? Na skit maker too. Yeah, and all those one na from Facebook. I don't know all of them. Lemon na from Ah, you dey Facebook all the time. The wife dey give am gbas gbos for. They go buy television, mount am, they go break am. All na skit. Because the skit go give them more money to buy more TV. They dey destroy, break car, condemn, but na skit. So all those things, man, that's why if you see the real now, you will never find out, you will never know. So you see husband and wife dey fight, you believe say na skit. Before you go come back, you hear say, man, that woman don kill husband. Na skit. Na skit. They no go bury am o. Na skit. E don dey rot o. Na skit. Imagine the one wey bury him ground, wey bury himself for how many hours? No, you imagine all those things just because when you want to make money. Yeah, na skit. And wetin be skit? Money. Money. You just be say, wetin I just say before, all those skit of it, especially all this one wey dey come, husband and wife dey come together. When husband dey foolish, come go marry foolish wife. Eh? What do you expect? Because I believe if I foolishly There's a way husband go foolish, go marry good wife. Eh? But the wife go foolish. Yes. The husband turn the wife to a foolish wife. Man, yeah. And husband go good, will marry foolish wife. The wife go turn the husband to a foolish wife. Yeah, it's possible. So, but it's good make wife dey foolish, husband dey foolish. At least they fit each other. You fit each other. Because sometimes I imagine say I just say, okay, babe, how far now? Who decide this kind of thing? My babe, my woman go say, ah, are you okay? Because as in, but it depends. Well, guys, thank you very much for watching. Support Ege Adams Link and the local man. Thank you, bro. Catch you next time. Peace.